El tema que vamos a tratar hoy es el proyecto de los sonidos del ancestro. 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 Este proyecto busca generarle nuevas experiencias a los estudiantes de nuestra institución, fomentando su participación. ¿Cómo nos genera nuevas experiencias? Por medio del folclore de los diferentes ejes musicales de nuestro país. Son subregiones con características sociales, geográficas, culturales y económicas. Se caracteriza por compartir la misma cultura, géneros, música e instrumentos. Aspectos geográficos de los llanos orientales. Los trajes típicos. Los aspectos culturales. Mitos, comidas típicas, bebidas, postres y trajes típicos. A todos, bienvenidos a esta aventura, a la aventura del aprendizaje, de la enseñanza-aprendizaje desde esta virtualidad. Vamos a imaginarnos que nos montamos en un globo, todos los estudiantes de la institución educativa Colombia y los docentes del proyecto. Nos vamos a viajar por Colombia, a conocer de su geografía, a conocer de su cultura, de sus formas de gobierno, de las 5 regiones naturales que tenemos, maravillosas, de sus montañas, de la gente, de su sentir, de la esencia de nuestra patria. Todos como colombianos debemos de saber de ella. Vamos, anímense, síganme. Hoy venimos a cantarles en medio de la pandemia, porque aún en este encierro no paró la academia. No paró la academia, continuaron los saberes, pero qué cosa tan brava, nos llenaron de talleres. Los llenamos de talleres, pero eso es por su bien, si no andarían en la calle por ahí con quién sabe quién. Por ahí con quién sabe quién. Yo por eso no me arriesgo y usted no debe salir porque es población de riesgo. Hello my people, I am very happy to meet you again, and now with a new challenge for this year. The idea is by working in several areas on a project, in this case English, physical education, music. It will be more dynamic teaching process. So I invite you to be part of this project with a lot of dedication, commitment, responsibility, and here will be to resolve any questions or concerns. I will see you in the way. God bless you. Hello everyone, I hope you are doing well. Welcome to this new year. This year we are going to work in projects, so you will have different subjects in only one guide. You will need to put all your effort and dedication in order to get good grades. And well, I know you are going to be with your parents and you are going to have fun. So I hope to see everyone personally soon when all of these passes. And well, in order to do well, you need to put all your effort, I repeat. And well, I hope we have fun this year. Este es el instrumento que más me llamó la atención del Caribe Occidental, la tambora. Lo que más me gustó fue haber podido aprender sobre otra cultura. Me gustó cantar, me gustó hacer las posiciones, me gustó todo. Lo que más me gustó fue aprender sobre una cultura diferente a la nuestra, como la cultura del Pacífico Sur. Gracias a esta actividad he tenido como la motivación de buscar. El aspecto que más me gustó de la región del Pacífico fue su cultura, como son sus bailes.
Hola, les habla el profesor Eliberto Mosquera Escarpeta, docente del área de Educación Física, Institución Educativa Combia. Te invito a vivir una aventura llena de retos y desafíos durante este año lectivo. La adquisición de nuevos conocimientos, la interacción con diferentes medios y herramientas tecnológicas, el desarrollo de muchas habilidades y destrezas, una muy buena fundamentación deportiva y por último, no olvides el gran compromiso con el mejoramiento de tu condición física. ¡Anímate! ¿Qué estudiantes realizan este proyecto? Los estudiantes desde el grado sexto hasta el grado noveno. ¿Cómo realizamos este proyecto? Lo realizamos por medio de investigaciones, socializaciones con algunos de nuestros compañeros y diferentes actividades como dibujo, baile, haciendo algunas manualidades. Familia Combia, muy buenos días, soy Liliana, la profesora de Religión y Ética. Vengo a hacerles una invitación muy especial. Sabemos que todos somos diferentes, tenemos diferencias físicas, diferencias sexuales, diferencias culturales, diferencias en cuanto a las creencias religiosas. La invitación concreta es a valorar esas diferencias, verlas como una oportunidad enriquecedora de crecimiento personal y social. El proyecto que estamos planteando nos permitirá vivir estas diferencias de manera armoniosa en una sociedad multicultural. ¡Ánimo, muchachos! Sé que juntos aprenderemos mucho. Crearemos un canal de YouTube donde vamos a dar a conocer los diferentes ejes musicales de Colombia y sus principales características, con material audiovisual en español y en inglés creado por ustedes mismos. Queridos estudiantes de Combia, los invito este año a que emprendamos juntos un nuevo camino lleno de nuevos retos y nuevas expectativas. La filosofía nos invita siempre a tener una actitud de asombro, de curiosidad frente a lo que nos rodea, cosas que siempre vemos, pero que nunca nos habíamos preguntado por ellas o no las habíamos visto con nuevos ojos. Durante este proyecto que vamos a emprender Sonidos del Ancestro, nos vamos a encontrar frente a nuevos conocimientos, nueva información, nuevos elementos que antes quizás para muchos eran desconocidos. Pues la filosofía nos invita siempre a tener una segunda, una tercera mirada sobre ellas, a analizar mejor las cosas, a no contentarnos con la primera mirada. En ese camino van a contar con mi colaboración y con el acompañamiento de todos los demás compañeros docentes y sus compañeros también. Siempre hay que tener una actitud curiosa, de asombro frente a las nuevas cosas, frente a los nuevos conocimientos. En ese camino estaré presto siempre a acompañarlos. Bienvenidos. Los Sonidos del Ancestro es un proyecto en el que ustedes son los protagonistas y los constructores de su propio conocimiento. Vamos a cantar, vamos a bailar, vamos a crear, pero sobre todo vamos a tener una experiencia en donde vamos a conocer un poco más de nuestro país. Echémosle muchas ganas a las actividades, realicémoslas con el deseo de aprender y vivamos el aprendizaje de una manera totalmente distinta.